Ayo tebak, aku suka terbang. Hidupku bergerombolan dan aku suka mengumpulkan madu. Hewan apakah aku? Hewan apakah aku? Memiliki kaki panjang dan berjalan tenang di atas lumpur. Aku memiliki kulit tebal dan sering ditemukan di sungai Afrika. Hewan apakah aku? Aku memiliki rumah yang bisa dibawa kemana-mana. Hewan apakah aku?